belle bagnole. Hein. Un de test, un de test. Ouais, mais attends, il y a quoi comme pièce? T'es mignon, toi. J'ai pas la liste des pièces en tête. Aujourd'hui, un montage un peu particulier sur cette Supra, puisqu'on va autant monter des pièces performance que des pièces esthétiques, avec notamment un kit Maxton qui va venir sur la face avant, les bas de caisse et sur l'arrière du véhicule, pour venir parfaire le look avec l'aileron carbone qui est déjà installé. Et ensuite, d'un point de vue performance, on va avoir une admission, un échappement à valve homologué et les charge pipes Intake Pipe de chez FTP. On termine donc cette vidéo sur ces quelques images de la Supra avec une sonorité et un look complètement métamorphosé, que ce soit grâce au kit Maxton ou à l'admission et l'échappement. Et alors on se retrouve dans une prochaine vidéo sur un prochain véhicule. N'hésitez pas à nous signaler s'il y a des thèmes qui vous... N'hésitez pas à signaler s'il y a des thèmes qui vous intéressent particulièrement, des questions que vous souhaitiez qu'on aborde dans l'une ou l'autre vidéo, voire même en story Instagram. Et alors, n'hésitez pas, likez, partagez, abonnez-vous, ça donne de la force pour les prochaines vidéos.